Tawuran. Bocah situ. Tawuran. Berantem nggak? Pada main golok nggak? Pakai parang. Jangan bohong. Bener-bener lu ya, mau ribut lu sama nyalo sini lu. Iya lu. Pegang, pegang. Gini. Anip, Anip, Anip sini. Mau kembang duren. Pantunnya apa? Ke Bengkulu. Cakep, Orangnya berdua. Cakep. Pada marah-marah mulu. Terus cepet tua. Semua persyaratan tadi udah saya penuhi. Masih ada lagi apa kagak nih? Waduh bang, kalau ketua saya Bang Hairudin bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, buah bumi saya alap-alapin. Bangga bukan sembarang bangga. Ketua seperti dan tamu kehormatan lapas emang yang ditunggu-tunggu.